Kamoe na neuyue jak ék beuet lé Abu di Mudi, bak Abon tanyoe nyan, almarhum, Allahummaghfir lahu, Abu Muhammad Amin. Lam masa-masa beuet-beuet, beuet-beuet bak Abon na, nyoe nyang bèk yo nyoe, nyang bèk yo nyoe tapeugah. Sabab hék that deungon tapeugah, ya. Nyan bak tapeujadeh-jadeh han jadeh han treb. Nyan tanyoe nyang yo teuh lheueh tapeugöt keu dayah, ék na ureueng jak beuet. Bèk malèe, ka meunan? Ha, ék na ureueng jak beuet, ék meunoe, ék meudeh, meunoe teungku jawaban. Di antara jawaban nyang kamoe deungoe watèe nyan bak Abon, kheun Abon. Ha, na gurèe nyang geuteumanyong bak Abon teungoh beuet. Hai Abon, nyoe ka tapeugöt, nyoe ka tabeuet aju-aju, nyoe ék na ureueng beuet bak geutanyoe singoh. Geukheun lé Abon, pakon ék hana teuma? Pakon meunan tanyoe? Ka meunoe Abon. Meunyoe teukeudi, meunyoe meunurot neukalon-kalon lé droeneuh Abon, nyoe kamoe woe wan treuk han item jak beuet ureueng bak kamoe, bèk tabeuet lé. Tawoe gampông, tapula sawét-sawét, na keuh nam. Na péng-péng biu. Neukheun lé Abon bak lôn. Meunyoe meunurot gata, antom keu pakriban? Nyoe meunan Abon, tatok ateueh jambli ju keudeh, peue that takarat teuma lom. Neukheun lé Abon sikrek. Hai, nyoe kupeugah bak awak droe keuh mandum. Na ka tu'oh lé posisi Islam nyoe. Posisi Islam nan tu'oh lé ureueng droeneuh, artinya masalah ileumèe agama. Nyoe lheueh tamita ileumèe, adakah ileumèe nyang na bak geutanyoe nyoe akan ék na ureueng jak mita ileumèe bak geutanyoe, ék tem teurimong lé gob? Nyan teugantung antara geutanyoe deungon ureueng-ureueng nyang tinggai sajan geutanyoe. Maksud jih Abon? Lôn keu ilôn maksud jih pakriban? Neukheun lé Abon. Hai. Tanyoe teungku lagèe kubang. Nyan turi kubang deungoe. Na nyang hana turi kubang lé. Na nyang hana embong. Ka nyang hana tunyok jaroe. Ha, ngat tamé, ngat tamé bak kubang that treuk. Ha. Tanyoe teungku keu Abon. Ai ladôm meunoe kam teuôh hai. Na i Pekanbaru meuranto kubang hana meuri lé. Ha, padahai ditangei lé keu moh jih mandum. Ha? Tanyoe teungku lagèe kubang. Nyan na hana mpom masa jeh. Idroe kupeugah haba bahasa Indonesia nyang keu nyan, kubang meunyoe bahasa Indonesia peue takheun? Kubangan. Ah, nyan na lam kamus berarti kubangan. Tanyoe teungku lagèe kubang. Ureueng gampông lagèe keubeue. Nyan bèk weueh na teuka meunoe. Aku toba keu dia, sampai até keubeue geuh geutanyoe. Man jih kubang ku, soe gèt kubang ngon keubeue. Kan santôn. Tanyoe teungku lagèe kubang, ureueng gampông lagèe keubeue. Bèk tapeusalah keubeue han item keumubang, kadang salah po kubang geujak tham keubeue. Ya, geukheun lé Abon. Lôn seuôt lôn, hana muphom Abon, bèk kubang-kubang. Abon peugah ju lagèe na kiban. Peugah lé Abon. Atas nama setiap orang yang beriman, setiap orang yang Islam, yang dia mengakui dirinya umat Muhammad, beriman dengan Allah, beriman dengan Rasulullah, selalu saja terbaca dengan lidah dan hatinya. Walaupun dia tidak membaca, tapi dia paham dengan keadaan dirinya. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Aku terima dengan sepuas hati. Raditu billahi rabba. Sampai dengan setelah mati pun, sampai dengan setelah kiamat datang, aku mendatangi pada hari kiamat, aku berjumpa dengan hari pembalasan. Raditu billahi rabba. Tuhanku tetap Allah, tidak akan pernah berubah selama-lamanya. Wabil islami dina, sampai dengan tetesan darah yang terakhir, Islamlah agamaku. Aku tidak akan pernah meragukan kebenaran yang ada dalam Islam. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Sampai dengan ajal pun, aku tetap percaya dengan seyakin-yakinnya, Muhammad ibni Abdillah adalah rasul yang sah yang Allah Ta'ala angkat menjadi pembawa risalah sampai dengan setelah kiamat. Wal Qur'anu imami. Dan aku sangat yakin dan percaya yang bahwa Al-Qur'anlah yang bisa menjadi imam dalam kehidupanku. Selama orang yang beriman dan Islam sadar dengan iktirafnya, dengan pengakuannya. Karena siapa pun kita, baik laki dan perempuan, siapa pun manusia yang ada dalam Islam yang sudah akil balig, setelah salat lima waktu kita diajarkan untuk membaca itu. Artinya para alim ulama, para wali-wali Allah selalu berpesan, walaupun tak banyak, sekali baca. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bil Qur'ani imama. Hanya empat kalimat. Maka nyan ata nyan tapeuaphai bak aneuk miet. Pakon lagée nyan? Karena dari sering-sering tapeugah, sering tabaca, watée dudoe lé geutanyoe meujiwai. Watée ka meujiwai, baru bisa kita menjalani dengan lapang dada. Neupeugah lé Abon, mandum ureuëng Islam, mandum ureuëng meuiman gak beuet. Beurangkaban jeuet batat ureuëng Islam, adak gobnyan han geutem jak beuet, bahkan geumeudawa teuh tapakai jak beuet. Tapi nyang nan keu beuet teutap ikeumubang. Pajan ikeumubang keu beuet? Até trok watée ku. Sabab keu beuet nyan ikeumubang jih hana prip. Hana pat peugah pengumuman, keu meunyo hana ikeumubang han di. Ya. Na pat arahkan keu beuet bak ikeumubang. Hai, dia ureuëng rabe-rabe keu beuet barokon gampông, oh. Hai. Pajan keu beuet ikeumubang, até trok watée ikeumubang. Meunyo hana hawa di ikeumubang, adak beurangkaban teutap han ijak ku. Meunyo bi takarat, ipok teuh. Meunan keuh ureuëng Islam, meunan keuh ureuëng meuiman. Beurangkaban batat inong ngon agam. Adak ban beurangkaban gobnyan hana galak keu ileumé agama, hana galak keu ulama. Sekali dalam hidupnya, dia pasti akan mendatangi kubangan. Geujak bak kubang, pajan? Até keuneuk meunikah. Ya, ya, saya ka keuneuk meunikah ka pura-pura bloe kupiah. Ha, até teuôn timang hana timang hom ilée. Batat that geutanyoe até meunikah trok teuh bak teungku. Meulimpah yo teuh ka han sah nikah. Sabab nyan teuh geupeuyö-peuyö lé ureuëng, nyang laén sapeue tan yo teuh. Indang nyan yo teuh teungku. Nyan pajan ureuëng yo geuh, selama masih ada nilai iman, selama masih ada nilai Islam. Karena sejahat-jahat manusia yang telah berbuat kemaksiatan dalam dunia, selama iman dan Islam masih ada dalam ucapannya, selama iman itu masih ada tersisa di dalam hatinya, tetap ada rasa takut kalau dia membayangi nanti di sana akan ada neraka.